Pene kyre'ỹ. Otro. Ipochy ha'e. Ipochy. Péicha número 2 jajapopáma, jarekopáma. Ko'ág̃a jajapóta número 3, jehe'a. Ñe'ẽtéva jehe'a. Jahekáta ñande texto. Chéve ko'ápe. Número 3. Jehe'a. Jaheka jeýta ñande texto. Jehe'a oĩ oipe'ávo ha'e peteĩ oipe'ávo. Otro, máva ohekáta ñande otro. Si ha'e avei. Oike ha'e avei. Jajapóta chugui. Ha péicha número 3 jajapopa. Ko'ág̃a jahasáta número 4. Número 4-pe he'i ñande mba'eichagua ñe'ẽtéva ko'ãva he'i. Pejapopáma ko'ã upéicha aborra hag̃ua ha jajapo hag̃ua número 4. Bueno, aborráta número 4. Ah. He'i ñande número 4 mba'eichagua ñe'ẽtévapa ko'ã he'i ñande. Oĩta chupe número 4 ha pene porã Pene porãpa mba'eichagua mba'eichagua ñe'ẽtéva péva ha'épa ñe'ẽtéva tekome'ẽva, ñe'ẽtéva apopýva o ñe'ẽtéva jehe'a. Si oĩ porã. Pene porã ha'e hína ñe'ẽtéva tekome'ẽva. Jajapóta chupe. Tekome'ẽva. Añe'ẽ. Añe'ẽpa ha'e mba'épa mba'eichagua ñe'ẽtéva upéva? Si ñe'ẽtéva ha'e añe'ẽ ha'e apopýva. Ha upéi último amopotĩ. Péva mba'eichagua? Péva ha'e hína jehe'a. Péicha número 4 jajapopáma, ko'ág̃a jahasáta número 5. Tembiapo ñande rógape g̃uarã. Péva jaraháta como tarea ñande rógape g̃uarã hína. Jahai peteĩ ñomongeta jaipuruhápe ñe'ẽtéva. Pévape agueraháta como tarea ha otra clase-pe akorregíta ñandéve. Techaukarã, oikuaa ñe'ẽtéva rehegua peteĩ kyta ohechakuaa ñe'ẽtéva opaichagua jehaipyrépe peteĩ kyta, omohenda ñe'ẽtéva peteĩ kyta, ombohovái hekopete porandukuéra peteĩ kyta, omomba'eguasu ñe'ẽtéva rehegua peteĩ kyta. Ha péicha ñamohu'ã ñane rembiapo ko ára pegua.